Dise väaje Sindach funk Pastor Jacob eene niee Rieej Bootschoft aun, daut nant sikj "Nich seenen, doch jleewen". Un daut Thema fa dise väaje Bootschoft wia "Gloowen soo aus een Kjint", ooda "Gloowen soo aus een Kjint". Nu, waut meent daut, soo Gloowen haben aus een kjlienet Kjint? Wie haben een interessaunta Bibelvarsch en Matäus Kapitel 18, Varsch 3, daut sajcht dit: "Ekj saj junt de Woarheit, wan jie nich omkjieren un soo woaren aus de Kjinja, soo woa jie nich en daut Himmelrikj nenkomen. Wäa sikj soo jerinj stalt aus daut Kjint, dee es de jratsta en daut Himmelrikj." Nu, daut es een sea interessaunta Varsch, wiels waut meent daut, soo woaren aus de kjliene Kjinja, soo Gloowen haben aus de kjliene Kjinja, soo jerinj woaren aus de kjliene Kjinja sent? Nu, fa dee von junt, waut de Kjinja haben, jie woaren daut veleicht moakjen, oba woo stalen sikj june kjliene Kjinja opp? Dee haben eenjemol eene Freid, waut wie aus Elren un wie aus jratre Menschen veleicht nich haben. Dee haben eene Freid, dee haben een Gloowen, daut wan du irjent waut sajchst, daut daut de Woarheit es un daut daut woat werkjlich passieren. Un soo, dee haben een Gloowen. Dee haben eene Kreativität, dee haben eene Freid, dee sent deemootich. Un soo aul dise Enstalungen, waut wie seenen en de Kjinja, Jesus sajcht hia en dis Varsch, daut sent de Dinja, waut wie ons sellen oppnämen doonen. Eenjemol woa wie soo drock en ons Läwen met de Oabeit, met aul de Druck, waut de Welt opp ons nopp deit, daut wie motten schaufen, daut wie motten vesorjen. Wie vejäten eenjemol Gloowen haben aun Jesus Christus. Gloowen aul dise Vespräakjungen, waut Jesus ons en de Bibel jäwen deit. Wie velieren eenjemol ons Freid, ons Fräd. Wie velieren ons deemootich, wie doonen ons huach oppstalen, wie doonen ons groot oppstalen. Un soo aul dise Dinja sell wie lieren von de kjliene Kjinja. Un soo ekj well junt bloos Moot toospräakjen, besonda wan du Kjinja hast, bemoakj mol äwa dise näakjste Wäakj. Un doo mol von an lieren, waut kaust du die aunwanen, von woo diene Kjinja sikj oppstalen doonen, de Eajenschoften, waut see haben, woo kjenn wie daut aunnämen, wan daut kjemt bie onse Jemeenschoft met Jesus Christus. Soo ekj well junt bloos Moot toospräakjen met disem Wuat. Wan die dis Video haft jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dis Video rom no diene Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.